Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕлварӕны къамис снысан кодта иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны фӕстауӕрцгӕнӕн бонты хатдзӕгтӕ. Дыууын цыппӕрӕм ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм июлы сӕ фыстой математикӕйӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй. Профилон математикӕйы фӕлварӕн конд уыд дыууӕ хайӕ ӕмӕ 19 хӕслӕвӕрдӕй. Рӕстӕгмӕ йӕ фыстой ӕртӕ сахаты ӕмӕ 55 минуты. Ӕппынкъаддӕры бӕрц баллтӕй уыди дыууын авд. Фӕлварӕн радтой 148 адӕймаджы. Уыдонӕй цыппар, 49 хӕслӕвӕрдтӕ нӕ сыххӕст кодтой. Ӕрмӕстдӕр фондзӕн та рауад бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ райсын, 81 баллы. Бындурон математикӕйы фӕлварӕн та конд уыди дыууын хӕслӕвӕрдӕй. Ӕртӕ сахаты ӕмгъуыдмӕ йӕ хъуамӕ ныффыстаиккой рауагъдонтӕ. Уым бӕрӕггӕнӕн фондз баллӕй фылдӕр нӕ уыд, афтӕмӕй фаг уыди ӕртӕ дӕр. Чи йӕ фыста, уыцы 152 адӕймагӕй ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой 69-ӕй. Уырыссаг ӕвзаджы фӕлварӕн та радих кодтой ӕртӕ сахаты ӕмӕ ӕрдӕг. Уый ӕмгъуыдмӕ хъуыди дыууын авд фарстайӕн дзуапп раттын. Фыстой йӕ 169 адӕймаджы. Уыдонӕй иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой 18-ӕй. Фӕлварӕнты хатдзӕгтӕ фенӕн ис иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны официалон сайты. Апелляци кӕй хонынц, уый бадӕттӕн уыдзӕн ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм июлы.